Zout, neus ket a glem, tegre, amoyement daou gouviat. Et après, quoi ça sont de gog. Et vraiment, en allemand, les trugaré d'or d'avezan deut, l'owenon ive o chrononos ive trugaré kat gwell broadel ar brezonek, also edet darem pret ganim nebot misiozo evit ozan un darvoud en dro d'al lenegez e brezonek. A neuze on eus sonjet, neuze evel just ne kebek kinnig e dom d'ar zegouez pendaben rag emaon OL mae a me, malo a deux, o labourad en ur gelaouen diwar-benn al lenegez, also avez en bannet e brezonek, also an vet nidiat. A neuze on eus sonjet, drememamp skrivanierion yoank, mont da gomz gant skrivanierion, also yoank ive, met un tamm ne botor. Hag o deus skrivet a baouez chen. Chomet yoank. Also chomet yoank, seti. O deus gwezet chom yoank, zo ken. A neuze on eus divizet pedi tud an avezet evit bezan skrivet kalz hag evit bezan pleustret gant meur a zoare o skrivan a neuze evo kontet un tamm muioc'h diwar-benn an draze neuze Ernest Tanguy a golc'han kervel-la aze emrichen. Neuze ar pal an titl a zo hoc'h gwelet war ar raklen zo bezan skrivanier brezonek. Neuze troio un tamm en dro da vennoz ar skrivan a da c'houiñ e brezonek. Neuze spinoz o poplijadur e fin an abadenn e vo lezet ur mare evit sevel goulennoù ma vez goulennoù gant a drugarez d'ar skipalioù nerzus on eus ur c'hamera neuze on eus pi da lakad ar video man war YouTube. Goude, setu. Neuze lezet a ran. Kroget vo gant ur golc'han kervel-la, de mat. C'huzo ganet e min a ur ran unan evan terkan, e plougerne, en ur familh a vezinerien. An a vezetor evel skrivanier a romantou hag a zan evelou, a marteze muioc'h c'hoaz evel leurenner hag tour bas trolad o bagand. Skrivet ur c'heus a savet ur bern pezioù c'hoari e brezonek hag e galek. Hag a rok lakad ar goz war dachen ar brezonek, c'hoant moa gouzout un tammig iror diwar-benn ar studio o c'heus euliet grag manefazon ket o c'heus euliet studio a medicinerez. Neuze perag o c'heus dibavet euliat studio lise hag pat pegeit o c'heus pleustret evel medicine. Plougerne un ganet ya bar spareskoz tremenach hag a zo bet distak eus plougerne betek an dispar bras. Hag skolioù kristen eve just meus graet va plougerne eo ket gaz a skolioù laik da polsez ne betor a kalz ne betor a bugale bremañ eo evel kemen hag da genta hag da freret e plougerne da vodeze gad ar velaien e Charles Foucault e Brest a skol vras. A da houten un ead war a studi an da vedicine, perak un ead va moredon barz a rumat skiantel hag naturel, skiantchou naturel a fizik a travese. Hag ie blamo, matre blamo, edon ket ran da velek, me chole Leonis a ran getaou ber un tamm vad en dro deus mazion ket da velek e zon da vedicine. Pe da zoudart, pe da vartolot. Sentu matre Andrei, a neus enchet ar anon matre klasko ber vad en dro din dre ar vicherze. Hag meus kroget va studioù medicinerez e Brest e blavez naou et rugen, va bacheloriez e meus bet e blavez naou et rugen, e obe kalz diesor eget e blavez a raok. Blavez a raok, oa bet kepez bet et rugen, ya nou ket bet a unan. Ez an hola. Hag meus great neuze va studioù c'hwer blavezchat da genta e Brest e skolveur, oa ket savet roaz a skolveur a medicinerez nevez a blavez war lerne me ken, hag e seizvet blavez e vez kaset ar e yaouank ar ezo bet studial da un hospitalioù d'ober
Pena der blavechat war droit réglant et meken quoi. André so vezgad mewan ket dia barzat no ket interne et faisait en fonction d'interne. FFI. Faisait en fonction d'interne. Ageran la vare des zones et zones non des FFI et cosa lo da zobeden inter derves ne meken ko ne gavet an americanet. FTP ni was Avec ce chemin de pain perroirlas faisant en fonction d'interne FFI. E careis, e gemus be casa blijadur e careis, o soube tribloas pigre careis, o a casa brezonek, hag e oa beo roas sevenadur breiz, broleon oa ke falie, me tud careis, kreiz breiz, oa kas diroletor ege da leonis. Eno un bet esket gad kernevis. Da o deze uniet var a studi medicineres, bret mezegies, medicine evit klavejou ar speret. Hag eus get tri blavechat, meus ket chuet pe blavez daou a per ar rugen, pa oa deut, feinch mit terran e pen ar stad, e eus be kiniget da re a revardre ar zevenadur e breiz hag e brezounek hag e la hal ie chekour pa ya tut va ha vicher, setu, e dom a vrobagan oa save dija, barz ar gevrediges a vrobagan a oa koz, hag e a c'hoariva oa deut e barz e strolat a vrobagan, c'est eus be kiniget trifost gad Jan Jegou oa da poense o labour a de Hausen, gad an drac, gad an drac, Direction régionale des affaires coloniales. E bro Kitania. Hag on eus bet neuze chikour, setu meus diskroget dius va studiou, dius va medicineres var dro a c'hlevejo speret. Hag meus ra meus tremenet en dezen medicineres, a romant kuit evit va zud yantaou da gaout embam medicine. Voilà, figure just ne dom ket pinvidik setu doa. Roket pa ya studio hag evito da houzout hag doa bet me mestra tro da rei deskadurez din var an en. Setu me diskroget hag ou neat var an da c'horiva da vat. Gavras, kinigaran an mail kouviat Bernest Tanguy, ganedor nipel e c'hornbro tost a war e karantek, un ar c'horn naout daougen, beajet or skals et or un tamm e pepler en Afrika, en Asia, en Amerika, a memoaron a rok va goulenn, evel Golhan Kervella, or an avezet evit bezan Edouard ur bern tachen warzel a pa vefe ar barzon ego a livan kavet evez o livadurioù e barz war goloioù o leorioù da skouer pe war hini o pladennoù rag kaner ur rive a neuze ur an avezet evit ur un arzour a ya un tamm war ur bern tachennoù en ur len o barzon ego hag o selaou ouz ar zonerez. Et me songeait des voix martésées, martésées et liant dans nos péageaux, pas la varine mat. Les vaisons à Bélan, les vaisons américaines martésées, liant méthode Beat Generation, da Square, par son égout Jack Kerouac, et da Square et par Fulen nous en tentat, also skrit un tom kosor, zo kinige d'amant, et norlen patron syllabus, also enon par son égout en non. Eus gwelet evel levezon eus Allen Ginsberg da Square. Nous on ket hag levezon eus barzet d'Amerika ar blavezioù trugen a degat trugen a vefe mortezen mon fazi. Evel just lennet leurioù ar Beat Generation, met dam journal ket levezonet a hanou ket messing. Patron syllabus da Square an eus netra da velen gant an Ginsberg. Mais nous martésé et halfer comme un temps nous penos et obé savet par son équipement à vis que trao bresoneg et latine traoal penos vescrivé par son équipement. Oh e gurioni un histoire iskiz a war pegur emeus bet pen kent a barzonek se dre gousk. E oa no gousket hag un savet hag e oa kroget
a barzon exé da zibuna, an a he e patride vez war lec'h e de vel e neuden e lec'h e oan paket e barz. Hag e gwirionne meus bet oan kalz ben kentan di war ben an rai pe gwir e oan ne ouzen ket speler e oan. Setu war l'air meus bekin da be un bonnet ar barzon exé pe gwir e oa kevrenus a burjulus a voilà. A kolskoude o c'heus en rollet ar barzonek goude barz o pladen eured an diaoul. Ja, pe gwir an amzer neus gred e bicher an a he e mitcher an a he meus kebek kemen a oan war lec'h hag e meus digemeret an eo vel e oa deut. Neuze e chui un tamm gant vagoulenn peogwir e komzen les vezouet ar varzhed amerikan met e sonjen ive e le vezon ar blues, ar jazz hag hag e no pladen diwezan la pousse an tamm e zeus ur bern sonioù liammet ouz ar blues an a vezet ur rive evit bezanpet er storlop er blavezioù degatreugent a neuze le vezonet ur kalz gant ar zonerezman Ah, blues neus poezet kalz war non, c'est sûr, figure. Eo Anton zo Antonio zo simple a war hag an historioù a zo diazez en mat war ar bueng. C'est Prague, on bid les maisons de calce dans la blouse. Truc Juste savoir, vite Craigie, Martezé, Peno Zordeet, Darskriva, à Perag et Brezonek. Laurent Dasquare, P. Bernez. Kroget emeus a skriva da genta e galek, pa oan eskolaz e blije ket din, deski a blije din, me chom da loja eskolaz da poese ve pamzek tervez em da ger da zadon. Hag e steiz hag e temendro da zul da noz, an noz. Hag meus kroget pa oan krenak da skriva barzonegou, trao trist a vala havat. Kredar an oa doa, quoi. Hag oan levezonet da poensek ad er ganaouen, don en le klas, oan bek a chal aznavour, an mené-moi au bout de la terre. Ka e din iche bedesor ar vuez e din an eol eget ma oa, e l'ar ma oan o choum bord ar mour e tremenar e plougerne gad ar glau an avel. Hag ar vuez ar hiskoz, quoi, mar vat. Hag e meus savet trao hag a oa tristig a walar da poense. Va speret oa trist ket a bli. A da houdeze, brezounek e meus kroget, pa meus kroget ober studio medicinerez e neil vet blaves e entrede e vehem da wanter da hamitin ar droa reglan en hospital da houde mern e skolou. Hag e meus chouj e vehem galvet gad ave disinet an e houien ke brezounek a vechou vehe tut poense an rai oa, peske me chouja le blaves degatriugen, yo roas kalz a dut e noat an e houien ke kalz a halek, pet am potret yavan kousumet war a meas, pet am bord ar mo. Hag e oa vehe en oeas mior e kozel brezounek e ve just, pe kasun an bennak, pe zo klan deja en hospital tou ez an dut pin medik, pe tu desket. Setu vehem galvet, ni hag a houie brezounek, bon, ne gomzen ke kalz ma tre tamik e ren, me mesra komprenem mat, hag bon, gwez den em zistripa, da zistripa, hag vehem galvet, mais d'ici une brasse, elle avait Kervela venait ici, donc j'ai une dame de postpoder ici, je comprends rien à ce qu'elle dit. Demandez-lui où est-ce qu'elle a mal, père peut se prendre, est-ce que ça la chatouille ou est-ce que ça la gratouille? J'ai tiré à marche benno. A gaiz de skian dit des abrezonek, a de staloudeg des abrezonek, a gie ou a yez a rebaour, a gandut 10 meganset.
hag un deud avait a brezhoneger da vat, a stourmer da vat du stu, piko du stu tre de blaves gaftit, e meus kroget d'ober kantelioù brezhoneg e bresk a skola nemzao a yo a pebler da poense, hag Lukian Kergoa da yo a ganen, Robert en ur c'hlassad, a megen in anal. Hag diwar Andrei meus kroget a skriva e brezhoneg. Hag meus gred en danevel kentaout remen en hospital, in anal e kier Brest. Hag moa kaset da len, da echelener, hag a yoa o labourat assemblez gant a breur kaer din e skolach an Iroaz, hag a oa Andreo Mercer. Oa e pen brut, Emilio Breiz. Hag oa reizet din an ebetrao en damik brezhoneg chimik, brezhoneg diwan e vise lavaret vraiment. Hag oa troet an trao lakom evit lavaret l'antenne de télévision e moa laket an delezen deus ar skinwell hag oa gred er groaz hag oa red ar rastel. Diwar Andrei, buan avalar e meus kroget penans e oa red ober ie gad er yez poblek me meus tra, bon, arabat skriva fors petra, me bon, klasket e meus a roudeze skriva en doare poblek avalar me meus tra ep tre fouedaj. Hag e meus kroget ingal da skriva da poense a pe brasa deus an trao a veze en banet baz a liam. Hag e meus kendalret a baoe, hag e pesio c'hoari pe rom kroget gad a vrobagan e blavez trizek pe varzeg a triugen, hag a zaleg a blavez kenta o no a c'hoariet a pez c'hoari klemet an toin. Jal priel an eilvet blavez da roudeze an dogan jakez riou hag em o largez ropar zemon. Hag a zaleg an trede da roude neus kroget a skriva pesio c'hoari. Assemblez gatu da vrobagan e pe blavez kenta ve helaket an oldu da blustri hag e veze a da ijina an trao va ha prim da roudeze vez en skrivet da vat. Setu haim eus kroget a skriva pesio c'hoari. Hag dan e velou e pen kenta pe greu an o labourat e l'hospital e labourat medici da roude donne tikiar e plougerne e donne il mer ouspen, setu e oa e sort din skriva dan e velou e ged romanchou e just quoi, hag an kakov d'amzer den ober. Setu, a zaleg a poense meus kroget da vat a skriva. Oui, Bernays. Tro drôle memes blavechou. Goudouin brezhonek, met mazut a din e galek, met brezhonek veze klevet pepler hag goudouin sanset a zeidlo e Michel Lavaret da real amman tad an eus kimet da ger o ginou. Hag met ne ouien ket skrivan a len, setu kroget meus e oanet va studioù e raon d'ar marmesin, hag e oa kroget vis an seitet da rei kentelioù war an telegram. Setu nae hag veze klevet e radio ouspen gant soazik ne ket... Soazik program. Soazik program, ja. Nahe ne helen ket chilo an rai, met ma mam a gaset din tammou eus an telegram, hag nahe mose meus kroget da houzout len a skriva. Hag e gurioni ie moa kroget a skriva barzonegou war dro triver blanc e galek. War dro blavez dek a triugen meus kroget a skriva barzonegou e brezhoneg. Kaset e moa da liam ne oan ket bet kemerat. Setu penaos meus kroget a skriva brezhoneg. Ie ar pez a blije din sevel kanaouenou e brezhoneg pegur klot a remad ar brezhoneg gant lusk ar zonerez. Gare, tu chantais qu'on va croguer quand on a les oignons en temps, mais Martézé est pêché dans du gouzout, pêcheur les oignons rosbé d'avec écriture, à scrivaniarion de Brezonek, et Galeg à Soznek, avait fait en or, à Goulenet en poids d'or, à tuer Fedor à Zegas, un destin, un doigt au les oignons en temps, les Martézé, à faire compte dim.
ar Jezual, skrivaniarion, o deus roet c'hoant da skrivan. Ja, ben a leorioù kenta, memeus lennet ie da genta war visan seite, war an telegram gear. Ja, hag e oa ka esor. Da len evel just devni pig e oa an brezoneg. Ja. Pig an daou leor kenta meus prenet ped an eskolveur e blavechou kenta deus tu. E oa aquis submersus. Troet gant perdenez di war storm, hag geoten ar verhez, chakez riou. Hag kan ver geoten ar verhez hag zoals ik program hag visan seite evel just oa chem drestol dan evel kenta deus chakez riou leun a herriou na vezen ket, pen kenta, me poignard meus graet, pig en dudi da houdeze, da len evel just. Setu un bet e vezonet kalz gant da vajonj ga chakez riou, da houde meus lennet evel just a kuis submersus, me un druidigez eo, da houdeze, ben, reparzemont evel just, you entrezent skol gwalarn, skol gwalarn. Chakez Elias ent an mais da poet se you a Brezel saut, da houde nou ket chom e pel pan a Brezel, me etre an daouz war e skriva. Ja, war torrer. Ja. Me a pezon you a buntet ie davant da eul, unian deus an daouz strolat. C'est un bet pad ar penat, ga strolat ar zedach, tam i grek, war air, Robert Feig que jamant va appeler ça les skrive gada hel a real o a kar gwazal ie da hantual ie lo do spontus. Bon, klasket on eus mestra bez a kreis da houdeze, a blom d'andrei da houde meus skandalret, da skriva evit pep kelaouen ke jamant, de Bruneves, se vo laket da dreitour gada real, gada liam, gada a gemband houdeze a levriou ie gada an ol DSM-band kous lavaret ken a bremañ, quoi. C'est un caméra Jezual, va do ni ped am eskol e zeskem ket koze al saozneg, len ne meken a skriva, quoi. Latin e hoien et amik bihan, evel just, on savait des religions, mais Jezual e oal ke gwez e gizofri, saoznegerien, quoi, mais saozneg, c'est meus ket bet troet na lennet trao war eun e Jezual, vechou meus bet troet trao e oa deja troet e war a saozneg giz an arar hag a steret cheno keze pe travesse pe trao Tchekhov, me yo a troet di war galek dija, pe yo a troet de galek pe Calderon pe travesse, quoi. Meus ket bet troet avat, na lennet trao giz ma eus stud hag a zo parek war an Jezu, men nou ket bet mechou chomet gav a galek hag gav a brezoneg a hoaz, a ba oe mar an emek gant a brezoneg yo distereat va galek. Da skriva, pe yo pa meus ranket trei tous ket a garantez airus, a son eves troet de galek, evel just em eus troet a genta, met a houdeze, eus bet kelenerien galek o reiz adin va brezoneg saout. A galek saout. Rez am an setu bezu paner ar iez pen da ben evel just a houdeze, evel ki ken neas. Evi kozer leo maden, non ganet. Met a skriva gendral. Hag evident, Bernès? Petra oa goulen? A fet levezon yo neus e pepesort skrivaniarion o deus roet c'hoant d'or skrivan, a pa vefen brezoneg pe Jezual. O diez e vini pegur un lenner, lenner an kalz, boi un yo an tre, setu diez e fedin gouzout e peler un bet da glask levezon. Evit a varzon liez el a var fen apollinaire a zo bet kalz an eus levezon e din kalz. Me modal diez e fedin la var pes levezon. Evit skrivanier pe bars pe forst besser arzour e vefe e gwirion e da o klasken di a bars a hono da genta. Me da vechou e pa lennes trao en dro pa e chu an trao e veles trao o ton deus lerc'hioù zo skler a vola va vechou. Levezon benat gen. A neuze an boa de gaset digonoc'h a tu e feder da zegaz
descent c'est au Hini? Ja, ja. Ah, oké. Dus, Ik Jurjone is misschien meer het duur zonnig. Ik de hoe je keer is bij de werken is allemaal mee. Weet hoe je nee. En ça ik misschien meer het doen daar. Je werk. En dat wie aguna dus dernier allemaal ik zo la kan de toe dat. Ik ga nou in Ubroa. En we zijn ik zo hier erbar zonnig hè. Plachlandelo, die gaan in keer niet hè. Landelo, landiro, bezo plage landelo, kan guis nus karet, kan guis be glazet, man, ken er gaan, dat is je rij. Freget de halun ne pilju bars, we fekave der prada lauret. Kleier anternos, gandosco, as a quid jachen, gadezai sautret. Erpus e kischen a zo, dar veolizoet e divron des glebiet. Aloa halur trovadro, endur tranquillet, zigas dei e henet. Met galva anei ahav, va juanti karet, ama vuanquei. Kischen kresker bodilio, mar plich meopet kemeriden tam, Agentam se hui a daulo, l'air me mai kusket ne bes dur da weekend. Also Plachlandelo, also bekannt ganet et juste. Aga den esprit Jean la casa du dal coin. André ou bela ke ganet va da bladen de sclaves, wa ke hoas. Non, en skibit is plannen Sclaves, sclaves obé da de storlo. Storlo ganta. Juste par là. Et assemblées obé. On scannet assemblées gan spontu circus. E pluno mines. Spontu circus o pesrohi gada bagan. Ada hude nei blaves o University aga western kiga farskenta. Ja. C'était à Garneil Barzoneg et une gad Jan Guernic que zo juste beda un bras dit que figure on nous gade pesrohi ne veso gada robagan vo faria vraiment de canaloa. Age barzer penat ma comme ça de Fanny juste avant il y a ben dauvi vraiment velan des ce mouillages carnaval et sky raid a finaweza le yobeduna ni andervesma. O bella het juwawes que o vedo khohi gada normalmente. Age dauvi zo skrivet ga Jun Guernic. Dauvi brallet ust antonu denel, di rollet fol dignan avel argasoni, kranket a bement o scrappa dius alehit ögus. An ini brassa manet kusket keidal en edul, guiske ganta lifre sugidige zuirion e bok, a vunte aga fure aga fuke paviu, e vi beza e penkenta an abaden. An diu hast, unan aneo a dugeres, a starde mue ar mirchet gadaun da gueza. Unan anezo a glaska scusa e divorzet, met darbet voedesi queza, hag an nol a zirolas da c'hoarzin. Bleon hir, bleon flour, bleon gel, arroez kenedus a gland kened ar vaouez, diskaret, sklavezet tuez a c'haurkezek, arroez kenedus a gland enor ar vaouez, bleon hir, bleon flour, bleon gel, strewet war a leur guerre, gisteil war er parke. An diu hast, unan aneo a c'hoarze diskiantet, a ram war o chezek, a ziskene tran war uvraz, fi publik, brema et alvezen an anno davad, pon bet taolet an dut, zo ken dar vugale evel bouet mor. Ervi toulet, unan al frezet draliet, redmad o abet, tremoa peget ar vuez rest. Unan anezo a dougeurez, ja, daovis klappet e fos ar vengleuz, gant doulagad livet deo egiz da vi ou pask, daovis klappet a vreina, daovi ne meken. A bremañ, a distroet d'or lechit kranket, hag o koalc'h o peus bet mor, laket o peus ar gisti da gousket evit mat,
o gwalhet, o disklabezet, o glaneet, o reus neketa, o gen bremañ pe o tavet strakou, o mindrelje rezik, a dondara c'housket deor, pa jouj an mat, ne met an daouze marteze a hele kousket divorchet, neus marteze met an daouze digablus, an daouze a ziskenas gant ar uvraz, an daou loen kezek. Setu, da zo tremenet da vat eskaer. Setu. Oui, Bernes, os degase diver var zonek digan yon gwan. Ja. Non, mais daar la penaos un bit souezet pen da ben pam lennet de yon granik da getan bevechou de 4 ugen. Pigur digasere a brezonek e ker. Brezonek wa yez war armez a nahi e bar yon granik e wa tu de tevet brezonek e ker. A chachare kalz statut variez dans le jour. Si tu veux dire ça de war zonnek a zo stok ouz an ines. E pai, vraiment, a rak chom mut, na c'hoaz, na ha, na trouz, mar plij, bepañ. Ne vo ket tizet an ines, ma vend a bepañ balbouza. Ara va dihuni a gwachet, ken kizirik o un. Da bevad merdei ken pelal, ma ze o red mond ar strad, ouz ginou an aber. Selit. Hag a oa ken glas se ar goe en o hunvri, a c'hoaz, dindan ar man, e sour, dourioù kuz. Klevit, met ne larin man. Matrese voret dilestra en dondvor. A mon war neuil, da veti. Matrese voret mad neuial, da vet an ines, en ons. Ne vo stourm, met e treo c'horfou hag ar mor. Ne vo klevet met tarz ar mor war an od. Luskelerez, mar plij, araba dihuni a gwachet. Ne vo klevet met trouzig an treit, war an trez. A kri, ar skrevet. Hag an enez vodem. Ma trese. Net zo war a bladen Muriaten, Muriat Brazen. Ja, ja. Die zo krijgen dat familie Guernica hier. Ja. Bladen en a baden. Trugaré, Ronneneus Konz un tammik diwar ben an emban e brezhonek, vraiment. Hervé Zor, penaos e zaendro an traoù, a tudawar a len e brezhonek, penaos e c'hell fe mon warok. An emban, kalz a diez emban a zo. Heureusement, mosse c'hell er bez a sur da gaout an benat, da emban triskouer. Ne vez blavechou zo. Amazis. E oa bet goulennet, klevet a veo? Ja. Da duria man. Ah ya, amama. En e vez blavechou zo oa bet goulennet ganet, diganeme gant test ti emban a skolioù e Sandrien, ober a leo evit ar ediaouan, evit bez a studiet e skol. Mari vorgan ar glandour. Ma savet roman ber, diwar en danevel oa bet embanet barz a lian, barz a gazeten hag a barz
en das tumaden. Hag eo a bet digemeret gad bodat emban, bodat an emban ez gad ar andrei gaftin. Tud hag a len, hag a do a santet, varet e klotemad gad a evit a rediaon a liseidi mior, hag a rog bez a kaset a vula, a bel a varet d'an enseller guiou enez, en seller an deskadur estat, hag eo a bel a varet eo pug eno kelenet ezo bar sanset brezoneger eo bar a bodat, me bon, eo no kelenet, hag eo a bel a varet eo, me autro guiou anno zo bar a romanzet i bar ben Roparzemon. Roparzemon, testu, a varet, ti test ne helket emban, a bers ar stad, dra l'er ma komzer di war ben skrivanier hag a zo bet torret ar e vicher par l'er a brezel e bez a bet regamalat gad ar bochet e an almantet par ar brezel. Setu. Tergouich ez eus anno war a leo de ben Roparzemon a trifenat di war ben a roman ma peu chanj Marie Vorgan, trivet gant Roparzemon hag an banet gad a liam war dro blavechou Triugen et amig a rom a trevado. Setu oa nahet en ban anea gant a... Sonje peus ar an abad en jovet a poenset moa la kiniget a liam en ban anea, me men tram bec'hoant n'ober et amig freuz, hag e moa la keb a c'hazetennou, skrivet em eus ar roman, kinig ar an anea d'an evagaro da en ban. Hag eo a bet an ebeus skolerien, memes ra a kelenerien o tifen, zo ken tud an eo anke mignonet a Roparzemon evel Alain Croix pe fanch rudat pe la varet oa mezus ervez nach en ban leor a blamour eo anno e bars di war ben skrivanier. Setu en doare da spaha, hag da poense eo a bet a memes tra gant Hervé Potser ie barz e leor de ben a brezel pe varzeg en o la kiet en dan evel pe ziou da pen divera diou dan evel hag sa beozen an drem an lankou trao en o skrivet ben a brezel pe varzeg hag oa ben nahet eo a reo a bet tenet me memus ket just tenet a pez oa bet kinig edin 1500 euro da rei peor gad ar stad gagi ar stad o pintidik. Setu oa bet kinig edin evit a labour am oa bet 1500 euro hag J'arrive musket disum dan ar lous. La get en ban anea. Setu evit unan, setu eus aman ez eus bet kavet tudal da en ban anea. La route de ze, in an al, amman ma kiniget da liam roman temtadur ar c'hloareg francez. Also di war skouer sizun ar breur Arturo deus Joen Drezen. Hag a zo, bar se histor Joen Drezen eo en den hag a zo en danvez kloareg pe en danvez lean. Also, de denet gad ar plat yaouan hag fin ar zizun e ra e zibab choum e mont varen ar velegiaj pe hag da veva vel an dudal hag ema eo er po yaouan en danvez belek er kloareg war an echu de denet gad ar pod yaouan hag e pad ar zizun en klas tourm a ben ar fin era e zivab da fin ie da jom e mont varen ar velegiaj evit beva vel ar real ermias deus an urs hag e moa kiniget da du a Lyon hag e noa ket c'hoant. Va edin e oa eat skuiz gad istorioù potret. Bon, en evel bavechou a raoù eo a bet en istor ie bars gad leor penans eo Philippe Philippe Dupuy, ya. En o skrivet en dan evel an deo an alach oa gaftin pe en banet a roc'h. Ja, hag eo a bet bars a Lyon men varnaden gant du a Lyon eo la varet a leor man e blijo ket an nol. E blijo ket vejer belek o kozeal. Setu noa ket c'hoant an edeo noa ket c'hoant, setu meus kiniget anea da aber hag a zo bet a santet gant Pierrette Kermoal d'ober a leor temtadur ar c'hloareg francez.
Agus be goulennet a dar gant eme gant test ober puis roya gui ou kuit var e leve. Goulennet ganin skriva un annal evit ar diamant. Hag me skrivet un roman hag a zo a darent ami memes danvez, me histor hag a zo e anno gouel a chlas termen di war en darvoud a zo beguir, da gen ver gouel a chlas a termen a hog a vacheloriez, e zeus daou a deo a zo bet filmet gant un anal, o pokat an eil de gile, pe o choura zo ken, pe o fousa zo ken. Hag a zo bet laket war a rouedat goudeze, hag a podiamant zen edo ket en dro da skol da lun, hag e vez kavet e gorf e ploueskat just a vavar, e maro e naout beuzet, en em zis trujet. Hag ma kiniget, hag e oa bet a bodat len, o len, hag sanset evitez e rang beza an nol a du, an nol a un an, evit emban en drabenak. Penan eus get ar andrei egalek la l'unanimité. Hag ez eus bet en seller pe zaou eus a skolioù kristen o lavaret, c'est un peu caricatural, an den zo en em zis sujet, oa war da famille kristen kenan, c'est une releke gouzan fe biche gwezet gadet dut e n'oa ben a fin, 40 evit er pavdal. Hag ez lavaret din, non e relam ket en ban red eo goulen e ali gant a renerez, a ia lavaro daoust hag eo mad evit ar diamant, daoust an eva ket gwest ar gelen erianal a zo baz ar bodat len hag edo lavaret ya, dan vez mad a zo evit ar diamant. Setu deus lavaret din, gant a la rim ken a deiounez en dro, da la bourrat da roussout da hastig an eo, hag eus kiniget, an dro man eket da liam, mez da a lanno, non, mouladurioù oriez, gant an ar bek, hag e revredigez, hag o deus a santet hag e vo en bannet gant mouladurioù oriez. Setu dret de zanj din, gant a ber hier ouz amant ez eus merret mem eus tra, hag ez o digor o spere a botret, war an emban brezonek. Voilà, setu ben skouer mem eus tra, neket kene ase, neket a halaouet, neket a stadgal, a zo ben a fin o c'hober a mu a zrouk da brezonek, a vechou a brezonek erien o unan, pa vez ket digor a val ar o speret. Setu. Tam jonj goulrat neus lavaret ma vichi, ma zeus meur a zi emban gwell a ze, se zo sur, met vid ar pez an zel de outin, un chobet feal da memez ti emban skrit, barn a skrit gant Gwenda Denez, hag daou din an zaou penonz nun kevez pahet morse gant an. A santen eus petra a gouskoude eo a trao eo a kedez matre dan a santi. Bet lesken eus a c'hannoun dieup gant ma zibab. Trugare, hag a fet an emban e welan ez eus ur bern tiez emban hag e vez a wechou zo ken un tamm kevezerez et pepini, met ur goulenn ur boa a fet ive an dud a len e brezonek petra sonjal a rador ez eus a war a dud o len e brezonek a man eus ket a kudennoù zo a liamet din epken ouz an emban pe liamet ouz traoal. Sur a war lammet da traoal, met iskiz a wal a reo, pegur aliez gwechal, palar an gwechal eo ar blavechou det katrugen, e vete lavaret eo a 1000 lenner e brezonek.
trop, ne voit que la, mais près de la ménagerie, mais il voit mille, vraiment, et je dis de ce qu'on dit, Bern, tu dis on va voir l'aine, mais ne que des casquettes qu'émessées, ni vers la laine, rien. C'est du, ja, c'est du perag. Apesar Fenicio fai ma che dai? Cada peso dos che prisa di aonchi sai doare dalla cada rediamon da len tami gen despedeu fe straf de vespijade holen me da buntaneo da len quoi. Da hudeze ben oui un bedo zo change os penans guireu pesar da begus o roas va ma begare que nos gred scoldion as a lega penkenta bete gapen divera ne len ket ken bedervis mes la ke danea da len despeder mes paye danea e vi scrivereza e roman ber magret e mos e vet paye e vi len despeder aleo me guireo gadam doareo neves a lo de guscude alen farsus e cavan andrei robagan paves plustradegu pe sur ribras a pat pel se tu andu d'ave so Robert Trawal da hedalos road avant var a leuren a lo d'alen lo ne non tam e bet a re alen pechado trau teu trauir eskizeo ja daus sart da zo a dut point zo bet devez la vare donne ke memes brezone ne comprenan ket a re alen an telegram da riau a bagena da etud di varameas que brasa alen an telegram a boagna gus un poagna e villen bon vraiment ne ket diez alen a pez ave skrivet lo da hang len a vouez uel a blamod andrei barzia on eus grea die gant a vorig FM en band ja a len ze en band nie a pez zo a zo skrivet an dud de srand a len en ur zelau quoi en ur glevet quoi an doar eskriva poen zo bet devez el avare die blamod an doar eskriva da de gaven keken an doare ma vez eskrivet buez ar zen gwentor pe trau bon da zo digarechou da vajon spegel an dud a deud a gustumi bu an avalar quoi mais bon kui a roarie perag e deus ket kemese a dud o len Drevras eo an dud kosor a len ie quoi non a rezo koumanantet a chazetenou hag a zo tud barano ad mior. Do sonj evit fait discoulmou evit reope feminozio evit lakad a reio encore da len petra ave fait o lakad da len en despet dezan pe kavout douare oal reuskommet eus priz ar yaouankiz me marteze ave fait douare oal Gintaoun bet e pen mach evit gwell ar gwellon maskled hag eo gerenerez deus diwan skolaj diwan les naven hag ela adin emañ e diche bec'han eviche lennet eviche enrolet pen da ben evit ar bugale deus so skol ganti pe lo deus poan o len me a hel me mesra kaoplujade o klevet man e c'hoezon ket len deus poan o klevet zo an doari dre ar c'hoariva me mesra evez an laket a len pigur e rankont deski a pez o devez da lavaret lennon e lennon a peche c'hoari me mesra dre ar c'hoariva a c'hui peus doare oan da lakad an dud a len Ni kem Michel. a c'hanawenu zo ie Ja, c'hanawenu i. zo da An dud a len a c'hanawenu. Mais de... an dandrez ie quoi pez a zo skrivet Ja, just e oan on la mai pigur. Deze tut a galar neus netra de denus e barz a leurioù brezon bet tut zo a la randai. Ma tre gwir. marteze evit ne ket an avezet a oal pez a zo Ja, se zo suri. ave fait o lakad rag ar fin o reus eus Jacques Rio pez o reus lennet dim evit youn gwernik
Also trau, also olvé de la wall, hag a hel komz d'an ol, neuze. O marteze amañ un digarez evit chome plen. Et skolio vez desket, hein, tamik bien allé. En ne veut de skrivanerien, ne veut, ja. La Traubert, quoi. Ja. Kuit da skizar, non? A c'hwi o kelaouen, vez lennet get pet den kant daouan? Gant, kemuier. Gant. Ja, kemuier. Ja. Ron bennak. Ja, A liam zo vraiment pet trihan per achan? Ja. Ja. Pam kan? Ja, tos ar c'hwer, met c'hoant Michel Mostra, galer a d'un bravenag mar c'helan. E gise ar Ja. c'helom kreig Kreig an goulenn nou an ar c'helom goulenn, an ja. Grèce. Pa weler piv zo koumanantet, e peter e doar e tud zo koumanantet, neket ar gelenerien tre bras zo koumanantet d'ar c'helaouenou. Da la rade, zan jonj ne ket gwir vid an ol pel ar c'hanne, met da gentan ol vichemad da rer ar skol, neus forz la viche skolioù ket an derez, a derez, pe lise, rei c'hoant len da gentan in ol noz, a rei c'hoant goude da len. Se zo a goude. Tuto bremañ, setu krogade gant ar goulenn nou, neuze mar bez goulenn nou gant ar poen evit an daou gouviat, tuto d'ailleurs da zevel goulenn nou. Touchant la velaket ar goz ar anti-LM-born, al levezonioù o pa bet evel po skrivet ar romantou pe bar zon agou. Mais ar moa de ouiat an tamm traouen aro. A jonj a larit berzh ur publik resis pa zavit pa ve goulenn hag un or skrivaet tes sur mat, mais moderel plugur vedenn ad nebetor, ben mon sara gant ar reiaouank. Puis la jonjal en aro per ran de skrivañ un roman elsa vid destachan tudzo pe dag un ver al liveiez daoust tout kopus droat skrivarit trao vejou e eunor pe stertor et un code. Va ti karez ne jonjon ket e real. Moi jonjal skrivarit trao eunor, mais... Dime, nous o ket petrama eve fe goulennet diganin da skoer da zevel an dramenag, met an traoù zo ton eus an di a barz. Non eus ket goulennet, non eus ket kozer deus an dramenag da skoer a vich bete denus e pre goulran a me, pegureiz o bet medicine ar speret, a me zo bet klaou deus ar speret. Vi fe vetu da gozial de ben an draig. Met e greolet an traoù e teu deus an diabar, pegur a vechou ne komprenan ket ar pez a skeuron. E diez din kompren war l'air ar pez me skrivet. Setu la skriva en un dore ispicial vid tutso a zo ur vicheral pen la ben. Pa gonjez a ben a kravejou ar speret, gure bet pad me havloa so la bourret en hospitalioù, hag an dan evelous a zo bet levezonet kalz gad a pez an moa bet klevet a gwelet a bevet et touez an dut a oa gad o speret. A en dal ben evit a kenver an noad ve just pare an pez sur c'hoari skrivam trao evit a skolioù man, evit a c'hent a derez, evit a skolaj, evit a lise, evit trao ar yaouankiz bremañ zo evit a skolajou, mior echange an metam mik bihan me mestra, kenver an noad. A roudeze an dan evelou hag a romantchou, pa nefe pa vezan gred a ratoz evit a reiaouank. Emeus gred un an al evit kobreiz e galeg hag e brezhoneg di a ben an amerikanet e lia e plougerne just aval, pa da vred el prevasek, zo evit a reiaouank. Hag en dal, bon, an traoal dre braz, nan e jonjam ket evit peseurt doar etud, bon, da kom temptadur ar c'hloareg francez gouzout a ran
les plus joqués dans l'autre, figurez aux 40 et très tudes même race, aimant. Dus que da garanties ai ruzie, wel juist geschreven. Hij aan duurt dat we ja, buurs hebben generiën en dan zo vrouw. Ik weet dat we Wisconsin ploegen in de meus va buurs eo André buurs hebben generiën, mais zo bega vazade et kemenes et c'est mais j'aime pas les homos. Même ça va aider va indi les garants que da hanut kadem. Et bon la discussion mestra Redo crédit même sera ouvert trau divoté ne bresonegi. C'est tu rabat de choumatau gade trau course que ne quoi. C'est tu classe 40 skriva trau, nous a vu ça vraiment y évident du da vraiment quoi. Et fekiré à rigos mais bon quand on arrive à même sera avec chou un Robert trau à négligeant que dans du bien dans le mais fur à folle vite plus dans le drôle. Care a zonjou politikel glaskit de Truskas de Oskriju a range gout pesor kudenou ez ar dor war renversé. Klevet des peu Je me suis clever. Travor, Martin. Causé, crabant. Non, mais demet ar guden au skrivant ou ar sujet enfin au classe Truskas au zonjou politikel dre ar skri. Pesor kudenou ez ar dor. En brezonek nuvareolik gant but. Ben, te peux skrivet dans l'init, peux skrivet d'ail divar ben da yawankis da gan ver Breis et blaves eis a triugen perno a roman gadas Non, t'es comme Trizega triugen. Ja. L'année des peu en léoncé, comme ça, quand avec bu en nemza, final nemza, du diamant da pensé. Ja, Qui va rameas. ar vu est trop gros. Ben, pesio c'hoari, e oezon penaz e tigemer an dud an trao. Parce que roman pen d'an evel, bon e oezesket gral leo klevet an dud, o la varet dit, l'ennet meus an dram an draoun petama. Es koaz a pesroari e velez ustu an dud, e zo baz ar zal hag a zigemer an trao, mat pe fall, pesio c'hoari zo, deus giz mahel chenmek an alaouen san, yan ber, a yoa pesroari et amik politikel sur da poense, pe geroa Strola tudiamon o sebel a enev an armée, d'après c'est en armée arméas, en nucléel varer, da hode do an douristet pinvidik hag ese, quoi, en emza ben a fin, hag an distro da, an divroa, hag an distro da vreiz, hag a stourm e breiz, evit sevel ar vreiz neves, comme très peus gwelet ar film boutou quatredan, diaven ket ar brobagan, a da poense vez just bar ar zal, Barzal, un dud, change peus, il va rameas, mais on voit que cause quand même, mais là comme il gamblois, encore et domni vraiment avec une bécamblois lo daneo. Rei reseor, flair va guseni, ya rei reseor quoi. Barzal quoi. Ag me change plus gerne, mais il doit me croire il crée ham Barzal vient, a meio a etou en outruyen et dom Teo a un autre bras, quoi, hag ar boble kichen, quoi, ni oa an dud pinvidig, an dud galoudus, hag eo ar evian, ar e baour, Bob Simon, Nicole, Denez a Bernod o kana, a enep an dud pinvidig, hag ar waske aneo, quoi, hag an dud baz ar zal, e kre ram e plougerne, an dud a vadim, kiat a goulhan, diras gato tagast! An dud kat ar e pinvidig, a enep, diras tagast! Hag da houde pan eus gant, me gant var i perot evel jusi, an a eo bez pontus. Ah, eo bez paret i da la varet eo gant a pez c'hoari se, on eus ket bet a otre da c'hoari e mer a leach, hag a beleien, me gant ie gwelioù kerne e traoese, quoi. Setu, pan eus savet trao roe ar moch a enep gourvenek a traoese, bon, Frankis a bretonet e brezelioù, bon, a tao, me bremañ ne veut tor. Mais point zo bet a buez Mikel an nobles, il va en a religion, an esko be unan o lavare dan dut, da gristenien a haban on da zelet a hennes a pez c'hoari, zo fall evit a religion, fall evit a feiz, fall evit a nisto. Evel just on eus bet a rastatud o ton, ben brug plogastel oa, eus ket jo. Ar veleien o doa lennet an drei, en ilis
liser an eskop. Hag e Paris o ken oa bet war a bajen gentan, je pez ar kazeten e Paris du Clos, da poet se skriva. Ouais. En Bretagne, un évêque condamne les saltimbanques. A baoe a blavechou seitek an, yo ket tud o viret o displeget an trao, quoi. E baz an historio a modal romanchou bet traoese io diesor ya gouzot peser de digemer a vezget ar menochou, quoi. Ober a rid a ratoskaer fekandu de gise evit ma te fe muradu da velet ar pechtoari pe da len leo. Ahem o vale var gribel, deke var gribel a for lentes, me var gribel a la vare deo, kredi la vare d'or menochou, vraiment neke dies, me poent zo bet, oa diesor hag e rankem monda entamik a ene vandut, a dalrer aneo memestra, evit digas aneo memestra a rabat e viche bet, en trour etre a pez a rem, hag an dut a deuet a zelet ouz ur pesio c'hoari, quoi. Hag evit a lenegez, n'on erem ket a ratos pen da ben un tamik bihan, quoi, me a rabat mon reir, quoi, evit gelout chachat tut, quoi. E ken ver ficha eo gwerza vet a var. Me bas da gana ouenou dite e bremañ neke ken stop, bremañ eo mior diabars, mior neke der stop. Ja, ez bet marese a gwereg. Me ja, c'hoant niche distre matre e penons a brezoneg a zo dade a koze da gentan. Neke tout len a setu perag vit brud ar brezoneg goulc'han savet gant a real pechou c'hoari, brud a koze al brezoneg. Ni ietre marc'han a wenou am eus klasket brud a koze al brezoneg. Var l'er ma eus tu feuket peget se zo natural. Sans cette goulvan. Et maout war da leve evit a c'hoarivar, peus distaget an tamik deus ar vro bagan, ne peus ket ben o fi. La levez e a vare deo e bezan ket paiet war a labo. A youlva de maout. Tu dal, Nicole, a met deus kemet daouzen diavang da labourat gant eo. Me ken dalre a reom e just. Hag e ken dalri bep gwener da noz, ma peus fant mont war arvorik FM, ni liger an lanter, ne zo deus liger an lanter, evit felou dre an urziataer goulran, gant mouechou a bep seurt eus. E zo barek tre evit laka mouechou disevel da eizer dek, vraiment. A raok e oa da seizer an ter, bep gwener, me a tao e ken dalri ober an braze, hag a zo bet skrivet, me gav a bel zo, hag er gazeten ia, e skrivez traoù a vez staget deus tu, me gav an draze deden ustre, me nanet den malo neus elo esket an draze, just. Non, Radio Kerné naonet, vraiment, e ve fe gwellor, e ve fe an avezen mior, quoi. Me war an internet hel zo. Me ya, me tout war an internet e man. Ya, da respond roaz, me mesra ken ver dan e velou, justement, de traoù emo skrivet Barzia, en eben michou zo, di war ben peus ket jonj, pa bet diskuliet tud du, a oa kuset e barz ar c'harsan, a oan bet diskuliet gant a gileten ou melen. Skrivet emo en istor, ma ket lakez gileten ou melen, a rochedo a lauret. Ya. Koutet istor en den, a oa otan, triden du, otan deus an eritre, o kuzat, kaset gant en den beteg kale, me ar o kale oa bet diskuliet, oan bet diskuliet klevet baz ar c'harsam gant chileten o melen, hag oan bet diskuliet an ar cherien ad ar baltouterien.
tu j'ai Gwen de skrivet barzia en avale de spuntet d'un ve da pes de skrivet bulan Carvela gis ma vichem bet ni chilete no melen faxorien tot. Hij is beter respond ja. Ja, Hij is beter respond dan nevel en tamik politik el ja. ja, en tamik. Ja. Ja. Ben barzia ik las kan web trouw a den da pez a c'hoarvez ro da marise. A neuze o c'habadennoù a Radio Kerne a votud a gavout drebotskigno. Ja, Andrei, vez on klevet a rodeze. Pez on laket va Radio Breizh tout a radio eo brezhoneg, avec on kavet ar programme aussi, var lerien Radio Breizh. C'est tout laket allez comprendre en ket pera, nous est meilleur adut au pendant des mots. A pera ne vez ket comprendre gant ar braz eus a bretonet, deus a brezhon egen, pouez a radio, evit brud ar lenegez justement. C'est un discours mouspen a... Peug a pavel neus ped a dud a lenn e brezonek, tregont vaso war 1000 benag per pemzek kant benag a dud, neus ket mineur bremañ. Neus ket gwaz an mineur a lerioù vid tregont pe daougen vaso. Plerma a kouskoude a brezonek, zo bet a skolioù, zo bet kantelioù, zo bet stajou hir, tout an trao, an hem ket va rok. A blanc beta. Tout la poiz le roi d'ar musique. Ar gwell vel hemma, e ben, pel a rugen dregant deus a pezo da velet, da grevet, a zo musique. Blanc beta. Re a blas a gemer certain trao, e Breizh, e kichen traoa an langar pelior. A lenegez, piou a vrud lenegez vrezon, neus ket ekle o bet... Nous en trop skrivet laet. Blanc beta. Ma tresek dao petra ran em banerien pe evit bruda pez zo ba broioal, ba kembre, ba euskadi, zo framou hag a gas a lenegez war rog amman eus ket e Breizh. Ur vechem pan a leo pe vo gwerzen pe vo ket, dao dei ale. Bale moseko. Bas a borige fem mai Hervé Beck, ne vezea de kuit diver a radio. A rea ingal na baden lenegel, pe tro ma veze a liam en banet a ber, veze a liez, leor neves, len a rea, me souz pe bleor a lenen, a skriven a len a rea, hag e rea na baden godezeg a skrivan erien, na baden lenegel guir, banet oa eno a skrivet, eno lenet. Eskoaz real ne la vanke de oano, Ranket da laiva evit le kod en tamiga baden, a c'hoaz no devez ket lennet a pez a skrivet, se te gusem ober a goulennou. Da unan, te gwir eo red e viche radio Stad, eus pen a real, radio Kerne a rai a baden, tamig lenegel e vose, me red e viche radio Stad, Kemper, viche red deo, la vain meus deo me radro, ober en doar ingal, na baden lenegel, me sra anker lennegenta a pez da roulen traolig a den. Non, triste ket eus oken, hag gwir eo bet re radio e viche tu, hag len penado e se, quoi. Din eus kiniget o trao e surc'hoari da enrol evit a radio, Radio Quimper, mais bon, triple assaut déjà, ce que la responsable. Mais bon. Ja, la bruda. A kellen a skriva ne vez ket kouzarn, vez ket gret ket nevet, quoi. Ban dud o c'horto skrivan aien deus a c'henta, mais vid deski ar vichar penaos e reon, vez ket henchou kouzarn di. Eskolioù vez ket gren ken e liseoù vez ket desket d'an dit skriva ken poen zo bet vez ket gren an mestra. Pas e brezhoneg matre. Partez ket a oar. Oui, peus ruz a bet eskolioù diwan e eskolach. Penaos en em droet vous allez negez ruz, vous allez negez brezhoneg. Tu diamant, ker diamant al. Il y a qui est censé besoin à personne. Trop et dans le train. Esquare vad, esquare squarius eo nastra. Golet tout diamant, ken dedenet gad ale negez uan.
Lena Réan. Ja, mais d'Amazon, enfin, aux Clévout, au Resmemestra, Bern, Léoriou et Brezonec à Zeux d'os Peret, Arok scrivant, un doiré, et Arfin, évident dans les beutants, mais aux deux aides d'Alain Brezonec, Dré à Ron à moi d'ascrivant. Les rangs et les noms de Calsmur à Brezonec vraiment, et Nabek m'a me scroguet d'ascrivant. Et pesa me scroguet d'Alain d'Agentan, Dreistol, Trao et Gallec, à Gawecho et Sosnec Martézé, mais Léorio et Brezonec me calent les beuteurs lennet, avec son temps, les besoins d'aller bras, avec clascan len Trao Kossor, Trao Nevessor. Ja, nous ont qu'elle doit rescanter le verre en trao. Comme la rendez des délus, pas comme de son diabars, parce que ce barzon égout. Deux et des pétraux ont diabars, c'est un deux ans des gassettes. Parce qu'il y a Arsanta on bête et ce bunté doit non évite laine scrivant présent ron wa. Neoket te canöpet neoaket eo pointzobet matre eo un dever skriva trao e brezonek evit ariez evit storm evit a brezonek. Penant e skrive Jan Berperio, Pep Geer, skrive den ariez, en acta face. Pep Geer skrive den ariez, also en acta face. C'est le retor la raison d'aller négocier raison de Ja. Andrache. A fait be a buket var ariez, qualité ariez, a tout, quand non oberfazi ou tout, a l'esquel tout da pesezo frommeler a goste, quoi. En histoire, quoi. A goste, c'est nous drup d'aller négocier. Est-ce qu'il y a? Guerre fin et ce un diffor est très c'est là où j'ai voué ce diabars à clasque rei très scrit pesa zanter et un an et une an à Aubert un doire sturm zal les neges pesa hel bezan ive pesa hel ive mirou dus tut gant aon na vezan nous on ket sturmer a walar paneoket bezan skrivanian et qui est dréré bezan sturmer pene ne sturmer qui est dréré évidemment raison bezan eus classe ket d'Aubert et barzon relawen ni waket et ken sturm évidarié ce qui n'y a trao évident d'agentan agor boîte divisé d'Aubert c'est raison avec neusé isio c'est un fin on ne savait goulen nous d'y voir ben en discours mou mais en discours ma guinigon ni drevra ça zo comme ça dre ma helom filmant isio la cat tudal da emvata de zon eskemo on eus o la gevet Palavar an sturm evit ariez, neket sturm la cat a menoshu e barz menoshu a brezonek brez e bet en barz a skrido, mais kroui trao e brezonek var bep tachen. A leneges var barzonego, var an mancho da nevel. Disquez er heller menos gwalar ne andreien. Eo kroui var bep tachen, ni on unan bon point zo bet, donc vraiment mom ket gen on unan, mais kroui var bep tachen trao e kanver da helout kanveria gad ar yezo bras. Vraiment menoshu. Voilà. Ja, barzemont. Skol voilà. Mais barzemont. Var deo peza glas ka met avec bien le classe Aubert avec avec ça trop. Avec ta chaîne par exemple. Disquez er elam kroui trop dervesirio d'anves a vraiment a reascrive a lies a diamant bas prise a diamant trop c'est a ze en herbedal a lies en trop faltasi mieux faltasi région de se beskrive des lycées pe diwan a lies e la cadre en herbedal déjà bet faltasius mieux doit être de het quid de ça herbeda vraiment quoi. Rebouler la messe, Belgrade et Brest a vraiment
juste la sorte tabut est très il aurait très un tau jouare da scriva mais Ronmes da route again or staget us en ties en bad nemekin et or digor dans ol jouareu da scriva dans ol jouareu da scriva. Ja, déjà ons respondet met was gedaan met het mensen te zijn dus schumestak de hunnen. Ja. Memes beschrijven de vida Brut Neves, die Brut en Globreis, ja da Falrunek ne. Azedash Bascolreis Erelan avishu scriva traul bliskedinjar ve da piuna dan diuna travese. C'est tu as raison Gascolreis Helen avishu ag Barzia zo ken avishu la cat piu qui m'avait dit ça piu diu Gatudal à 100 ans, bon, Gadaber, vous avez un qui reste au stack et non, vous avez lâche, Aliam n'est qu'un stack, non qu'un stack, c'est qu'un peu de tau. Tess, hier, Gustum avait chaud, mon abiou est avec bien, de un traussé, à pas scrivant des plus gerne, puis étude broléon, parce qu'elles étaient nous plus gerne, puis plus gerne, ça peut être mad, et pelzo, très grand, parce que je pense, d'un bon trau et brésoné, un ticker, hier, à escrivant, et caltecos. A un sur da vez a lenet a comprene que dan da leno. Da va hedu na zedash na ash na en que dan tokik fenchik var horen. Kis ma vez kom dat gadan dit. Voilà, c'était mes ver azoare no que stak da a vraiment eu a Bresel que zaman et très zedash aga farsaden fin farsaden fanch brodik a point divesa deuxième Gleobreis, où de scrivet un bonnet pam leo resedash. A pam divesa berlobi. Ag farsuzeo puis que scrivet des mots à leo di aven a Bresel pevarzek et broleon di va a pesroari bras on a grade et folguat. Ag mo a poignée de viscrivanea et falrunek. Casset de da deo da emband. Reiset ganto, digase dignen dro e zedash. Ka brodik. Tout ce que faisait, avec de l'ostok, on avait dans la digne, l'ostok, moi on est l'ostok, mais c'était bien de la varette. Et un bon est vraiment, il est d'âge, il fait aller net dans un scoliou. C'était à faire ça, avec moi, scrivait de la velade, variade, avec des discours French brodig, ou vendre gus, qu'à des zedash, il y a des jours, la M, dit un embander, dit un moulin. C'est une norme gafting. Bedombe bunte de penkenta de un avec Bresel, mais bon, là vous disiez. Chose meuse me mestran pas moi scrive de pena de va ben negros mor avec un malade ras de homme avec waïr sturmeres à gan père Marie Mevel un nevazedash ça pense hein. Et dans tu sais donc Carguazal avec comme mon point me mestra à sant et à santé du à Lyon. Et je savais de pena diva ben negros mor basalian mais je sera pas de santé de redese mais bon guireo je be de Bresel un temps milieu Cassaus quoi diva doit au scrivant mais bon vraiment je suis hein je suis vraiment je suis à Bresel Gerbena quasi focat l'histoire scripture une vanne à Zobet Lusquet dont Raymond Laporte à Yenargo. Et 1930, très vingtaine. Avec un abec d'Aubercé, à Wa, et rent Vardro, à Brezonec, Erskoliou. Savet au doigt, leur Gevredigues, à Anoir Gevredigues, à Wa, Breuries, à Brezonec, Erskoliou. À deux, te want à Benny. Et Cantoniou, Keraes, Pleiben, Agaraseneve, dans l'Acat, en Descadures, Brezonec, davant Endro, quand Soisel, évite Soisel là,
Escopti Kemper, un autre UNESCO du parc, et nous avons urs dar skolerien et skolio preves et escopti des eski brezornek dar vugale, des eski histor breiz a douar on yes breiz. Evit dont a ben da leda brevriezu a sortse e pepler e breiz, redol e oa ar skritur unvan evit kellen er skolio. Hag ar menos di azez, eus ar skritur unvan zo aze. Kellen er skolio. Se zo bet ad kemeret e derou ar brezel gant ro par semont peguir e oa anno da lakat kellen ar brezonek ret pe aotre da nebeta er skolio stat e breiz avez. Ja. Tezi, gurunus, nemet o pefe. Ralenus pen. Non, poenne chui, mais extra. Var ar programme est censé pas doute un enterreur numérique. C'est sauvé, ma. Mais madé. Nous et d'autres. Ah non, mon quai juste à voilà. Mais oui, voilà. Un goulant ne fait que d'un enterreur numérique. Avec la bouche. On va mettre le début des brios de gagner, mais on peut se rendre et rendre un gwellor maha des rioda. Tu zo da gent derhel gant ar goz er fin evel just goude en vraiment me oe chouet an abaden tu zo d'or da zelou deus a o zal leorioù trugar e c'hoaz da ouel ar brezhoneg evit bezon pelet a trugar e c'hoaz da Vernest Tanguy a zo tistre evet da o tistre emañ a trugar e d'or evit bezon deuet a spionoz e vim o kejan en dro da gwell o ton. Trugar ez deoriet a vez a sonjet d'ober en abaden.